Kuidas pidu on? Hästi! Siis on super, super! Vaata ei kulku nii vene keeles välja, et selle riide salatus? On selle riide? Mis on selle salatus? Keski riide sitaga. Okei, oot, mille? Oot, oot, üks veel. Oi, kõik siis lõpus. Millise, millise sitaga? Puhuta Eesti, mehe rabu sitaga. Mis on kõtta?